Aijja añárattú 8 bosór óiye zulúm háiye dé. E 8 bosór yiánor mazé añára ki goillám? Ki gorón accíl, ki gorá foittó? Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor híjrotor histri yián loiyóre, añárar yián loiyóre mile. E histri yián loiyóre, Allar nobir híjrotor góthona loiyóre, añárar híjrotor góthona loiyóre tatbik didde óile asman zomin forók, keén forók de? Aiyó ze fúni. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam 40 bosór boiyosor mazé de asé nobuwot faiyé, wahí nazel óiye. Sirri dawot diyé, luwai luwaiyóre dawot diyé, olfo musolmane de asé iman ainné. Iman ainné de iín fúnile kafer ókkole de asé musolmanor uore nizzaton goijjé, zulúm goijjé, aqalliyatul muslimin, olfo musolmanor uore ítara zulúm goijjé. Misalor toror uore maruf kissá añára ziín zani, iín óilde Ale Yaseror uore zulúm goijjé. Yaser rodiyallahu ta'ala anhur bibi, íbar fuain, íbar uore zulúm goijjé. Endilla Bilal rodiyallahu ta'ala anhur uore zulúm goijjé. Khabbab ibne Art rodiyallahu ta'ala anhur uore zulúm goijjé. Mus'ab bin Umair rodiyallahu ta'ala anhur uore zulúm goijjé. Endilla curuwator musolman zará de asé olfo cóngkar mazé accíl, hom musolman accíl, ítarar uore Mokkar kafer ókkole zulúm goijjé, nizzaton goijjé. Allar nobir uore dairek zulúm gorí no fare, kiyólla? Íbar uggúa sóol óiya, íbar sasa accíl Abu Taleb. Ar hímmot dóiya uggúa bou accíl Khadijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha. Zettór mazé ítara dini zon entekal óiye, olfo musolman iínor uore zulúm goitté goitté aherkar dairek etek Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor uore goríbolla Mokkar kafer ókkole planing gorér. Ene galagali gorér de gorér, rastar mazé faile duk der de der, dairek kotol goronor monsuba goijjé Rosúl sallallahu alaihi wasallamore edde. Endilla hom musolman, olfo cóngka musolmanor uore zulúm goríbolla Mokkar kafer ókkole. Toi Allar nobir sasa entekal ónor baade, nizor bibi Khadijatul Kubra entekal ónor baade Allar nobi amul huznor mazé modot loibolla Taifor mazé accíl, Taifor sordar ókkole yó inkar gorí de félaiye, bolke gunda ókkolore lagai diyóre aró zulúm goijjé Allar nobir uore. Entiyó mayus óiyore Allar nobi decór mazé firi zaiye, Mokkatul Mukarramar mazé. Firi zai baade sahaba ekram ókkole ar zulúm bordac gorí no fari híjrot goríbolla ejazot mager. Zendilla añára Rohingya koum dec sáriyoré Bangladecór mazé fana loiye, endilla Mokkar musolman ókkole híjrot goríyoré baár decór mazé fana loibolla Allar nobittú ejazot mager. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame foila cúruttu mulke Habca, Habcar ikká híjrot goríbolla hodún maincóre ejazot diyé. Híjrotul ula, foila híjrot goijjé dé 14wa yátoba 15wa maincé. Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhur matahátor mazé 11 zon morotfuain, sairgúa maiyafua Habcar ikká rowana diyé nizor dec sáriyoré foila híjrot. Dusára híjrot, Mokkar zulúm bordac noór. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamottún sahaba ekram ókkole jihador mutalaba gorér, yátoba híjrotor mutalaba gorér. Ya Rosúlullah, añáráre jihador hókum do, yátoba añáráre híjrotor hókum do. Allaye zetukkún fán jihador amor no de, etukkún fán jihad gorí no faribó, soboror tolkin der. Aherkar ar hodún híjrote sániya, dusára híjrot goríbolla Allar nobiye hodún maincóre ejazot diyé. Hábcar ikká 84gúa manúic Jafar ibne Abi Taleb rodiyallahu ta'ala anhur matahátor mazé mulke Hábcar ikká rowana diyé, 84 zon, sair zon manúic musolman. Dusára híjrot furai. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor uore kafer ókkole zulúm gorér, musolman olfo cóngka zará asé Mokkar mazé, tarár uore zulúm gorér, zendilla añára Rohingyar koumor uore zulúm ór, endilla zulúm gorér. Zulúm bordac noór. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu yó Allar nobire de asé hoór, "Ya Rosulallah, aiyó híjorot gorí." Eçé bútore Ukbatul Ula, hodún manúic Modina Córifor mazé yó híjorot goijjíl, eçé lidar accíl de, alem accíl de, Mus'ab bin Umair rodiyallahu taala anhu. Te Allah Rabbul Alamin Allar nobire de asé aherkar híjorotor ejazot diyé, zalemor zulum bordac zettór mazé ahéri hód tok bori giyói, musolman ókkolor uore oinor hola zafai der, musolman ókkolor uore zulum nizzaton beci cúru óiye, ar zettór mazé hód koros goijjé, Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor ayat nazil goijjé, "Wahjurhum hajran jamila." Ó nobi, tuñí yó híjorot gorá lai tarare loiyóre. Allah Rabbul Alamine ejazot diyé. E zalemor zulum bordac no óiyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú neeli Modinar ikká híjorot gorér. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhure sáñt loiyé. Sáñt loi baade Allar nobiye Mokka Córifottún neeli zargói. Neelibar cómot ze fissá firi firi Allar nobiye yián hoódde, "Wallah, innaki ahabbul biladi ilai." Ó Mokka, nagi hára dec añár. Beci fosondida tui añár dec, beci adoijja dec tui añár. "Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu qat." Tor zominor koume zodi, tor koume zodi añáre neelai no dito, tottú añí honótte alok no óitam. Ó añár adoijja dec, ó añár nagi hára dec. Allar nobiye fissá firi firi, sókor faní zari zari, Mokkar ikká sai sai, hotá yián formai formai decóttu neeli zargói. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobire tolkin der, sobor goró. Allaye honó kam bálai goribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 53 bosór bocór mazé, nobuwotor 13 bosóror mazé Allar nobiye de asé Mokkattú neeli Modinar ikká híjorot gorér. Zendilla e 2017-or 25 Ogostor baade thal thal Ruáingga koum decóttu neeliyóre de asé Bangladecór mazé rifuji kempor mazé fana loiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam endilla neeliyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhabaye keram ókkol neeliyóre Modina Córifor mazé fana loiyé, Modina Córifor maincé Allar nobire de asé welcome zanai. Toi híjorot gorí baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sáhabaye keram ókkol añára onorar dóil cummari boi no táke. Saudi Arabot foóñicci, ekama faiyí, bos óigiyoi, yián añár zindegi. Malaysia foóñicci, UN card faiyí, bos óigiyoi, yián añár zindegi. Hoçé nagi hára dec, hoçé ki, hoçé Arkan, horai félai añára. Sáhabaye keram ókkole Allar nobi endilla no hoóra. Ze decóttu neille, ze decór muhábbot cúruttu lóti accíl, decór muhábbot dilot rakí itará dhuáñre dhuáñ milaiyé. Itará de asé zoma óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame formail, "Yadullahi alal jama'a", Allaró borkot, Allaró rahmot jamator uore, mili zuli táke de itarar uore Allar rahmot aiyé de. Toi zoma óiyore de asé, aijjó 2 bosór no fura híjorot gorí, itará de asé foila revenge, first revenge cúru goijjé itará, Gozwaye Bodoror nam loiyore añára zani. 313 zon sáhabaye keram ókkol dhuáñre dhuáñ milai zettór mazé házar házar kaferor mukabela goijjé, Allar rahmot nazel óiye. Allah Rabbul Alamine fírista ókkolor ata modot goijjé. "Bi alfin minal malaikati murdifin." Allaye de asé házar házar fírista ókkolor ata dhuáñ loi dhuáñ milai soille de tolla ducmonor mukabelar mazé sáñt diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Endilla mili zuli soliyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam aijjó beci deri no óiyo, zendilla añárattú aijja 8 bosór furaiyé, Allar nobi 8 bosóror bútore duk takot zoma goijjíl de, duk sáhabaye keram zoma goijjíl de, ammattú 8 bosór no furaite Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka Córiforé fotá gorí, Mokka Córiforé nizor átor mazé ainnil, Allah Rabbul Alaminor borkot loiyóre, Allah Rabbul Alamin sura nazil goijjé, "Inna fatahna laka fatham mubina." 8 bosóror bútore ze decóttu wafes zailgói, e decóttun, e decór mazé ammattá wafes ai, dec yíanoré de asé nizor matahátor mazé goijjé, e dec yíanor mazé aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame hókumot goijjé. Kiyólla gorí faijjé de? Nizor nagi hára decóre no foóra. Zalemor zulumore no foóra. Aijja añára foórai félai. Decóttu neillí, bas, óigiyoi, foórai zaigói, foórai zaigói. Foórai no zaiyum goi. Foila añára nizor góror bútore thík gorí, bái bái thík ói zaigói, faijja faijja thík ói zaigói. Yar baade zodi añára endilla ettefak ettehad ói de óile, añárar dec incállah añára sármettú faiyum, bitaufiqillahi wa auni. Añára kissá yíanottún, añárattú 8 bosór furaiyé, Allar nobittú 8 bosór furail de, 8 bosóror bútore tará wafes faiyé, añára kiyólla no faitam? Añára zodi faibálla saidde óile, añárattú mili zuli táka foribó, ettefak ettehad or sáñte táka foribó, fatafatittu dure táka foribó. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore ettefak ettehad or sáñte tákibálla toufik nosib formok. Allahumma amin. Hotár mazé honó búl óiye dé óile onora maf gorí diyo, cóñço báiyoré. وجزاكم الله خير الجزاء وآخر دعوانا.